האלט מיר דא, האלט מיר דא אזוי, אונז האבן נעכטן געזען אז דוד, די אייבערשטער האט מפר געווען עצת אחיתופל, דאס איז געווען אז אבשלום האט ענדערש אנגענומען חושי הארכי'ס עצה ווי אחיתופל'ס עצה, און וועגן דעם כלל ישראל האט נישט, נישט כלל ישראל, אבשלום האט נישט surprise attacked, ער האט נישט געמאכט קיין surprise attack אויף דוד, און ער האט געווארט. נו, געבן דוד צייט צו ווארטן איז געווען א גרויסע טעות. דוד דערווייל האט זיך אוועקגעשטעלט א army, ער האט ארויפגעשטעלט אויף די army דריי ראשים, יואב, אבישי און איתי הגיתי, און זיי האבן attacked אבשלום'ס army, אבשלום'ס army איז זייער שנעל געווארן dysfunctional, זענען געשטארבן, זענען געפאלן, ס'איז געווארן צרות צרורות. דוד המלך געהאט אנגעווארנט די עולם, די דריי generals און די גאנצע עולם האט געהערט אז מען טאר נישט touch ן אבשלום, אז מען זאל נישט touch ן אבשלום, און יואב, למעשה איז געווען א soldier וואס איז געקומען זאגן פאר יואב, איך האב געטראפן אבשלום, ער הענגט פון די פון די בוים, און אבשלום האט אים געפרעגט פארוואס האסטו אים נישט געהארגעט, איך וואלט דיך געגעבן א reward, זאגט ער געסט מיך צען מאל א הונדערט מאל אזא גרויס reward וואלט איך עס נישט געטון, ווייל די קעניג האט געזאגט און אונז האבן אלע געהערט ווי די קעניג זאגט פאר דיך אז מען זאל נישט. אבשלום ווייסט נישט פון גארנישט, אבשלום מיט זיינע חברה האבן אים געהארגעט. יואב מיט זיינע חברה האבן געהארגעט אבשלום. יעצט, אחימעץ, איז געווען א גאנצע זאך אחימעץ מיט די כושי, ווער גייט גיין זאגן פאר דוד אז ס'איז געשען? יואב האט זייער שטארק פרובירט משכנע צו זיין אחימעץ זאל עס נישט טון, האט עס געטון anyway. למעשה די בשורה איז געקומען דורך די כושי, י כ כנער כל אויביך אקומים עליך. funny part איז אז זיי וואלטן אים נישט געדארפט הרג'ענען ווייל ער איז געהאנגען, מען האט אים delivered אויף א גאלדענע טאץ. וואס הייסט מען וואלט נישט געדארפט הרג'נען? אז ער ווערט געהארגעט אין fighting איז איין זאך. אה, זאגסט מען וואלט אים געדארפט דארט לאזן און לאזן שטארבן פאר הונגער. די פראבלעם, די פראבלעם, ניין צובינדן איז איז יואב האט נישט געוואלט אים צובינדן. כ'פארשטיי, but ס'איז נישט אזוי ווי אז ער איז געהארגעט געווארן אין battle. יא. יא, נאך אן אנדער. יא. גערעכט. meaning מ'זעט ווי שטארק בעצם יואב האט דא. יעצט, פארוואס האט יואב נישט געפאלגט? איך מיין אז דאס אלץ גייט קלאר ווערן מיט די נעקסטע interaction, און די נעקסטע interaction איז מורא'דיג אינטערעסאנט, איך וויל זאגן איין זאך, אונז האבן געזען ביז די מעשה מיט דוד און בת שבע איז דוד ממש א אדם השלם, יעדע זאך וואס ער טוט איז אויסגערעכנט, אויסגעטראכט, פונקטליך, מיט א חשבון, אלעס איז ממש מורא'דיג, אויף א העכערע אופן, מיט א קלארקייט, מיט א, די גאנצע עולם פילט עס, דא א momentum, ס'איז מורא'דיג. דוד און בת שבע איז א טראגעדיע, וואס געשעהט, די עבירה, די תשובה, די situation. אמנון און תמר זעהט מען אז דוד איז שוין מער נישט דארט, כאילו ער האט ארויסגעטשעקט, און אונז האבן געזעהן דערווייל ביי די מעשה פון אבשלום אז דוד איז צוריק געקומען צו זיך. פון דא און ווייטער יעצט אבשלום איז שוין נישט דא, איך ווייס נישט וואס גייט דא פאר אין דער פרק, ס'זעט אויס אז יעדע זאך וואס דוד טוט, וואלט ער געדארפט טון פארקערט. meaning אזוי פיל איך, איך ווייס נישט צו ס'איז, און meaning ווען איך זאג איך פיל אזוי, איך מיין אז די נביא ווען ער זאגט דיך עס, גיבט דיך אויך די feeling. אזוי מיין איך על כל פנים. אבער ס'איז עפעס זייער אינטערעסאנט. איז די עיקר זאך וואס אונז האבן געזען, דאס האבן מיר שוין identified ביי די מלחמה, אז כאילו דוד איז נאר concerned וועגן איין זאך, ווען מען גייט אין מלחמה זאגט ער, לית לי לנער אבשלום. אחימעץ קומט צוריק, די איינציגסטע שאלה וואס ער פרעגט אים איז נישט וועגן כלל ישראל, מען האט געוואנען מען האט פארלוירן, דארפסט פארשטיין, דא איז דא א civil war וואס מען fight פאר דוד המלך אליין, מען fight דא פאר דוד'ס פאר דוד'ס protection, און מען וויל protection, מען וויל protect ן דוד'ס מלוכה, מען וויל protect ן דוד'ס לעבן, ווייל אבשלום גייט הרג'נען גייט הרג'נען דוד. איז דא דא א גאנצע פאלק וואס fight פאר דוד, און דוד האט איין concern, וואס איז מיט די שונא? און ווען די ערשטע שליח און די צווייטע שליח קומט צוריק איז די איינציגסטע שאלה וואס ער פרעגט, וואס איז מיט די נער אבשלום? יעצט וואס איז דוד'ס reaction? האבן מיר נישט נעכטן געזען. פרק יט, וירגז המלך נאכדעם וואס ער האט אים געזאגט אז ער איז געשטארבן, וירגז המלך ער האט זיך אויפגערעגט, meaning עס מיינט נישט ער האט זיך אויפגערעגט אויף איינעם personally, ער איז געווארן זייער צערודערט, ויעל על עליית השער איז ארויף אויבן אויף די top פון די שער, ויבך און ער האט געוויינט, וכה אמר, בלכתו, און אזוי געגאנגען אהין און צוריק, מ'דארף עס בעצם ליינען מיט די טעם, פשוט זאל ארויסקומען די דאס, מ'דארף עס ליינען מיט די טראפ. בני אבשלום, בני בני אבשלום, מי יתן מתי אני תחתיך אבשלום, בני בני. ס'איז דער בני בני אבשלום בני בני, דו כאפסט? ער וויינט, דו לאזט עס, דו כאפסט וואס דא גייט פאר? איז אבשלום בא על פלגשי אביו, ער האט געמאכט א מרידה, ער איז געווען אויף די וועג אים צו הרג'נען. אבשלום בני בני אבשלום איז א הארץ בעצם אויב דו ווייסט נישט וואס דא גייט פאר און דו ווייסט איין זאך א טאטע וויינט דא אויף זיין זון איז עס ממש ס'רייסט די הארץ אבשלום בני בני נישט נאר דעם וואס זאגט ער אים מי יתן מותי אני תחתיך ווער כאילו הלוואי איך וואלט געקענט שטארבן אנשטאטס דיך יעצט טראכט אריין א מינוט וואס וואלט געווען ווען דוד שטארבט ווען אנשטאטס אבשלום וואלט געווען כאאס אין כלל ישראל. אבער כאילו עס sound דא אז דוד האט פארגעסן אינגאנצן וואס דא גייט פאר, אבשלום, דוד זעט איין זאך פאר די אויגן, זיין זון איז געשטארבן, זיין באליבטער זון, so לאמיר פארגעסן אז דער זון האט געהארגעט אן אנדערע זון, דער זון איז א חיה רעה, ער האט ער האט געהאט א פאליטיק, ער האט פארברענט יענעמס דאס, ער נישט ער האט ויגנב לב כל ישראל, ער האט כי, אבער דוד, דוד ווייסט שוין גארנישט, דוד וויינט בכיות נוראות, אבשלום בני בני אבשלום בני אכט מאל! יא? דו זעסט וואס דא שטייט? פינף מאל? בני, אבשלום בני בני אבשלום, אבשלום בני בני איז פינף, און זעהן אין צוויי דריי פסוקים שטייט נאך דריי מאל. ויגד ליואב, יואב באקומט א message, ניין, רשי דארף נישט זאגן, דו וועסט אויך זאגן אין א מינוט. הנה המלך בוכה ומתאבל על אבשלום, די מלך'ס reaction איז sadness. ותהי התשועה ביום ההוא לאבל לכל העם. די עולם איז געווען, די momentum, די עולם איז געווען אזוי excited, די triumph, מען איז געקומען, און דאס, און יעצט די גאנצע לופט איז ארויס פון די balloon, די גאנצע זאך כאילו, די עולם האט געפייט, די עולם איז געקומען מיט א euphoria, די עולם איז געקומען צוריק, מען האט געוואנען, און די עולם זעט די קעניג, און די anti climax איז אזוי געפערליך, די עולם קומט אריין אין שטאט, כי שמע ביום כי שמע העם ביום ההוא לאמר נעצב המלך על בנו, על בנו, נישט על אבשלום, על בנו. וואס האט די עולם געהערט? אז די קעניג וויינט אויף זיין זון. ויתגנב העם ביום ההוא לבוא העיר, די עולם האט זיך אריין גע'גנב'עט אין די שטאט כאשר יתגנב העם הלוחמים בנסעם במלחמה. זיי זענען אריינגעקומען אין שטאט כאילו די מענטשן וואס קומען צוריק נאך זיי האבן אנטלאפן פון די פראנט, וואס דעמאלטס איז א בושה ושאין כדוגמתו, אזוי ווי יא די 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 season אזוי ווי football fans leave ן די stadium ווען זיי פארלירן א game. יא ס'איז א גאנצע אנדערע אהיימגיין, יא ס'איז דא אהיימגיין, מ'האט געוואנען, מ'קומט אהיים פון די טיר, שטעל דיך פאר מ'קומט אהיים נאך א game, מ'קומט אהיים, און דער מ'האט געוואנען, און שטעל דיך פאר דו ביסט געפארן צו די game, דו האסט גענומען איין קינד צו די game, דו קומסט אהיים, ס'איז ממש אזוי, יא, ס'איז, מיט וואס קומסטו אהיים? דו קומסט א loser. יא, meaning יענץ times a gazillion, יא, דו ביסט דאך געגאנגען מוסר נפש זיין, און דו קומסט אהיים, און דו קומסט אריין, ווי אזוי קומט מען אריין אין שטאט ווען מען פארלירט? מען קומט שטיל, מען רעדט נישט, אזוי ווי א לוויה, מען רעדט נישט, קיינער רעדט נישט איינער צום צווייטן, ס'איז sad, ס'איז נישט נאר sad, ס'איז sad, ס'איז tragic, ס'מיינט יעדער האט פארלוירן חברים, ס'מיינט אונז האבן פארלוירן די גאנצע מאראל, בקיצור, די זאך ווען דוד שטיין אויף די שער אז יעדער קען אים זען, און וויינען און וויינען און וויינען האט אוועקגענומען די מאראל פון גאנץ כלל ישראל. והמלך לעט את פניו, ער האט ארום געוויקלט זיין פנים מיט א שמאטע, אלס אבילות, ויזעק המלך קול גדול בני אבשלום בני אבשלום, אבשלום בני בני. איז דוד המלך איז דא אין א מצב געפערליכע אבילות, ער וויינט ער וויינט מ'קען נישט בארואיגן, אכט מאל בני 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 אבשלום בני בני אבשלום בני. פיין. ויבא יואב אל המלך הבית. פיין, לאמיר די מלך איז אהיים געגאנגען, און יואב איז געווען זייער נישט happy. יואב קומט אריין אין די הויז, ויאמר, הובשת היום את פני כל עבדיך וממלתם את נפשך היום. אלע דיינע עבדים וואס האבן דיך געראטעוועט דיין לעבן, ואת נפש בניך ובנותיך, ונפש נשיך ונפש פלגשך, די די וואס זיי האבן, זיי זיי האבן דא געשטאנען און געפייט, זיי האבן זיך מוסר נפש געווען פאר דיך, און פאר דיינע ווייבער, און פאר דיינע פלגשים, און פאר דיינע זין, און פאר דיינע טעכטער, זיי האבן זיך מוסר נפש געווען פאר דיך, דו האסט זיי בעצם געשפיגן אין פנים. פארוואס? לאהבה את שונאיך ולשנוא את אוהביך. דו בעצם דיין הנהגה יעצט איז אז דו ווייזט אהבה פאר דיינע שונאים און דו האסט פיינט דיינע מענטשן וואס זענען זיך מוסר נפש פאר דיך, פארוואס כי הגדת היום האסט געזאגט הויך און קלאר פאר גאנץ כלל ישראל היינט, יעצט האסט עס נישט געזאגט אבער דו האסט עס געזאגט מיט דיינע actions, כי אין לך שרים ועבדים אז דו care סט נישט פאר דיינע שרים און פאר דיינע עבדים, כי ידעתי היום, ווייל איך ווייס היינט, כי לו אבשלום חי, וכולנו היום מתים. ווייל ווען אבשלום לעבט ווען און אונז אלע וואלט מען געשטארבן, אז ישר בעיניך. וואלט דאך גוט געווען. ועתה, קום, שטיי אויף, צא, גיי ארויס, ודבר אל לב עבדיך, גיי רעד צו די פאלק, כי בהשם נשבעתי, כי אינך יוצא, אויב דו גייסט נישט ארויס, אם ילין איש אתך הלילה, אויב עס גייט איבערבלייבן איין מענטש געטריי פאר דיך היינט נאכט, ורעה לך זאת מכל הרעה אשר באה עליך מנעוריך ועד עתה. און די, און basically היינט נאכט גייט זיין דיין ערגסטע נאכט אויב נישט. basically יואב, ס'איז נישט קלאר צו ער סטראשעט א uprising אין זיין אין זיין own right, אדער ער זאגט דאס גייט naturally געשען. פשוט די עולם גייט נישט בלייבן מיט דיך. די עולם האט זיך יעצט מוסר נפש געווען פאר דיך, און מיט דעם וואס דו וויינסט אויף די שונא, די שונא וואס האט דיך געוואלט הרג'נען, די שונא וואס די מענטשן זענען געווען גרייט צו שטארבן דיך צו protect ן פון, און דו זאגסט יעצט פאר די מענטשן אז זייער לעבן איז ווייניגער חשוב ווי די שונא'ס לעבן, וואסערע message שיקסטו פאר די פאלק? וואס bother ט מיך אזוי שטארק איז אז יואב איז טויזענט פראצענט גערעכט. איך פארשטיי, ס'איז א גרויסע פראבלעם. וואס איז יואב טויזענט פראצענט גערעכט? וואס איז די אבשלום בני בני ביזנעס? עס איז דיך וויי דיין זון? איך האב מורא'דיגע sympathies ער דיין זון, ער איז די שונא פון כלל ישראל, ער איז דיין שונא, הבא להרוג, מען מוז אים הרג'נען. וואס ווילסטו? וואס איז די alternative? דו גייסט אים לאזן לעבן? דו גייסט אים pardon ען? און דעמאלטס וואס? איז וואס? meaning איז נישטא קיין loyalty. א מלכות וואס איז נישטא קיין loyalty. זאל אים שיקן אין גלות. נישטא קיין גלות. יואב ווייסט בעסער, און דוד יעדער ווייסט אז נישטא קיין גלות. ער איז שוין גוט, ער איז געווען אין גלות. ווער האט אים ארויסגענומען פון גלות? יואב האט אים ארויסגענומען פון גלות. יואב ווייסט אז דאס, און ממילא וועגן דעם, וועגן דעם האט אים יואב געהארגעט. ס'איז פשוט. יואב האט אים געהארגעט ווייל יואב האט געוואוסט אויב גייט ער צוריק צו דוד, דוד גייט אים pardon ען איך שהוא. און דוד, עס איז מורא'דיג שווער צו פארשטיין וואס דוד טראכט. יעצט דו ווילסט זאגן אז דו קענסט נישט האבן קיין טענה אויף א טאטע וואס האט פארלוירן זיין זון? ערשטנס, ביי אמנון האט ער נישט אזוי reacted. ער האט זיכער זיכער מער ליב אבשלום. אמנון איז אפשר נישט געווען זיין זון. ווייל, ניין אמנון איז געווען זיין זון. תמר איז אפשר נישט געווען זיין טאכטער. אמנון איז זיין זון, אמנון איז זיין עלטסטער זון, זיין בכור. יעצט, אויף אמנון האט ער נישט אזוי געוויינט. יעצט קענסטו זאגן אמנון איז געווען א רשע, אבשלום איז אפשר נישט קיין רשע. אבער אבשלום, אבשלום איז א רשע, איך מיין באו פלגשי אביו לעיני השמש, ווי איז דאס נישט קיין רשעות, ער איז געווען א מורד במלכות און דאס. ער האט אים געוואלט הרג'נען. ער האט אים געוואלט הרג'נען. ס'איז זייער נישט קלאר וואס דוד האט דא געוואלט. און איך זאג, ס'איז נישט די איינציגסטע זאך. דאס איז איין זאך. איז יואב. וואס? יא. יעצט למעשה אבער, למעשה. דוד זעהט אויס, דוד און אבשלום האבן שוין די fight נישט פון היינט. און דאס איז בעצם לכאורה דא דא א אלטע meaning אזוי ווען מען קוקט נאר די מעשה לכשעצמו איז דאס די reaction. יעצט איך זאג נישט, למעשה איך פיל נאך אלץ אזוי וועגן די מעשה, אבער דא דארף מען context. די context איז די general reaction פון בני צרויה, דאס איז אלע דריי ברידערס, יא, יואב אבישי און עשהאל. עשהאל וואס איז עשהאל אפשר קען מען קען מען מוחל זיין. אבער יואב און אבישי איז דא די די constant struggle מיט זיי און דוד מה לי ולכם בני צרויה. זיי ווילן הרג'נען שאול. אבישי וויל הרג'נען שאול, דוד זאגט אים לאז אפ משיח השם. יואב הרג'ט אבנר, און דעמאלטס אבישי וויל הרג'נען שמעי בן גרא. איז די די גאנצע זאך ווי זיי האבן היציגע בלוט, זיי ווילן טון, זיי ווילן, זיי קענען נישט מוחל זיין, זיי נעמען די מלכות מורא'דיג ערנסט, קען זיין אפילו אביסל צו פאטריאטיש, זיי זענען צו פאטריאטיש פאר דוד'ס taste, דוד איז נישט אזוי פאטריאטיש פאר זיך אליינס, דוד איז okay, יא, I'm good, יא, meaning די זעלבע זאך ביי אבשלום אויך, I'm good, דו זארגסט דיך אזוי שטארק, איך בין גוט, דער לאהבה את שונאיך, אגב די Christians איז אין די New Testament איז א גרויסע זאך, בכלל ביי Christian theology, love your enemy. און דאס פרעגן די Christians ווי ס'שטייט love your enemy, כ'מיין אין די New Testament אפשר אין די Sermon on the Mount שטייט עס בפירוש, אבער אבער זיי פרעגן ווי שטייט love your enemy? love thine enemy אפשר? love thine enemy ווי ווי שטייט עס? איז א בפירוש'ע פסוק אין תנך. זאל דיך זאגן, Second Samuel chapter nineteen, דארט שטייט love the enemy, ווי קומט עס פון? פון יואב'ס פסק וואס ער גיבט פאר דוד לאהבה את שונאיך, האבן זיי געמאכט א מצוה ואהבת את שונאיך, בקיצור ס'איז סתם plain, באמת קוק עס נאך Google עס, עס איז דאס איז א מורא'דיגע מקור פאר די מצוה פון ואהבת את שונאיך. על כל פנים, איז דוד זאגט, איז יואב זאגט, איז בעצם דאס איז די struggle וואס דוד האט מיט יואב א גאנצע צייט, און וועגן דעם, יואב הרג'ט אבשלום, יואב הרג'עט אבנר, אונז האבן נאכנישט געענדיגט, יואב גייט הרג'ענען נאך איינעם באלד. קעגן דוד'ס command. וועגן די זעלבע סיבה. וועגן זיי זענען בעצם מורד במלכות אין דוד, אבער יואב accept נישט, ס'קען זיין אז דאס איז connected צו א general מהלך וואס דוד האט, אז דוד איז דוד איז מוחל אויף זיין, ער איז נישט מוחל אויף זיין כבוד, אבער דוד, דוד, דוד איז נישט מוחל אויף זיין כבוד. אבער ער איז זיך נוקם. meaning, I'm sorry, ער איז זיך נישט נוקם. דאס מיינט, אזוי ווי ביי נבל, אזוי ווי ביי אזוי ווי ביי שמעי בן גרא. כאילו האט אזא מהלך אז די אייבערשטער האט עס טון, איך דארף עס נישט טון. און יואב טענה'ט אז דאס איז, דאס איז די struggle דא, אבער לאמיר גיין ווייטער, מען ס'וועט אדער מער קלארער ווערן אדער ווערן מער confused. איז יואב למעשה געזאגט פאר דוד האט נישט קיין צוויי ברירות און ער מוז און ער מוז גיין ער מוז גיין געבן פאר די פאלק עפעס love, מען קען נישט אזוי לאזן די מצב. ויקם המלך וישב בשער, און ער האט זיך אוועקגעזעצט דארט אן די אבילות מיט א גרויסע שמייכל, ולכל העם הגידו לאמר הנה המלך יושב בשער, מען האט געזאגט פאר די עולם, ויבא כל העם לפני המלך, די גאנצע עולם איז געקומען, וישראל, און די אלע חברה זענען געגאנגען נאך אבשלום, נסעו איש לאהלו, יעדער איז אהיים אהיים געלאפן, למעשה דוד האט געמאכט nice מיט די עולם, דוד איז ארויסגעקומען, געשמייכלט, די עולם האט געפילט אביסל בעסער, און פיין. פיין. יעצט געשעט זייער אינטערסאנטע זאך, ווייל דוד איז אין מחניים, ער איז נישט אין ירושלים, ער דארף צוריק גיין קיין ירושלים, ער גייט נישט אליין צוריק גיין אין ירושלים ווי א loser, ווייל ס'פאסט נישט, so בעצם יעצט ווען מ'גייט צוריק קיין ירושלים, דארף ער צוריק גיין מיט א עולם, meaning מ'דארף אים צוריק נעמען קיין ירושלים ווייזן אז מ'נעמט דיך נאכאמאל אויף אלס קעניג. די שאלה איז אבער ווער גייט אים נעמען, ווער גייט אים באגלייטן, ווער גייט נישט, און דא גייט מען זען אז ס'טוט זיך שוין אין כלל ישראל א געוויסע crack, ס'איז נישט אינגאנצן איין unified זאך, ס'איז ס'איז נישט אזוי פשוט, לאמיר זען. ויהי כל העם נדון בכל שבטי ישראל לאמר, ס'האט זיך געטון א געוויסע א געוויסע שמואל מאך עס נישט יעצט פשוט מאך מיך א headache, טו שפעטער. עס האט זיך געטון א אדער נעם ארויס א bunch ספרים און טו עס אין א אנדערע צימער פשוט דא מאך איך זיך א קאפי איז עס האט זיך געטון א גרויסע וויכוח א נידון יא בעצם א גרויסע וויכוח בכל שבטי ישראל לאמר המלך הצילנו מכף אויבינו basically די עולם decide וואס טוט מען יעצט מיט דוד וואס וואס איז די right course of action וואס זאל מען טון איז קען זיין חברה האבן געטראכט אז בעצם איז געווען א עולם וואס איז שוין געווען אבשלום'ס מענטשן, און יעצט צווישן זיי איז געווען א געוויסע שמועס איז געגאנגען אזוי, המלך הצילנו מכף אויבינו, דער מלך דוד האט אונז געהאלפן פון אלע אונזערע שונאים, והוא המלטנו מכף פלשתים, ער האט אונז געהאלפן מיט די פלשתים, ועתה ברח מן הארץ למען אבשלום, און ער איז אנטלאפן פון ארץ ישראל, ער איז אין עבר הירדן, און ער איז אנטלאפן וועגן אבשלום, ואבשלום אשר משכני עלינו מת במלחמה, אבשלום איז געשטארבן, ועתה למה אתם מחרישים להשיב את המלך, זעט זיך אויס צווישן די קעמפ פון אדער פרווה אדער פרא אבשלום חברה איז געווארן א גרויסע struggle, א עולם איין חברה האבן געזאגט פאר די אנדערע, פארוואס ווארטן ענק, לאמיר, למעשה אונז האבן געוואלט אבשלום ס'האט געפלאפט, דוד המלך, דוד המלך סוף כל סוף האט אונז געראטעוועט ער איז נישט סתם א מענטש ער איז אונזער מלך וואס האט וואס האט אונז געטון אזויפיל, איז לאמיר גיין לאמיר אים צוריק נעמען קיין ארץ ישראל, לאמיר אים נאכאמאל אויפנעמען. דוד המלך לכשעצמו האט געהאט א אנדערע פלאן, און ווייטער איך פארשטיי נישט. אבער דוד, וואס האט דוד געטון? והמלך דוד שלח אל צדוק ואל אביתר הכהנים וואס זענען געבליבן אין ארץ ישראל לאמור, דברו אל זקני יהודה לאמור, רעדט מיט די זקני יהודה, לכאורה האט דוד באקומען intelligence אז כלל ישראל וויל אים קומען צוריק נעמען קיין ארץ ישראל. איז דוד טראכט, פארוואס זאל כלל ישראל מיך צוריק נעמען קיין ארץ ישראל? שבט יהודה זאל מיך צוריק נעמען קיין ארץ ישראל. אפילו ביז יעצט איז דוד געווען, האט נישט דוד נישט געוויזן קיין שום loyalty, קיין שום קירבה צו זיין שבט אויף any אנדערע שבטים, אבער יעצט, מאיזה סיבה שהיא, וויל ער דווקא יהודה זאל אים צוריק נעמען. דברו אל זקני יהודה לאמר, למה תהיו אחרונים להשיב את המלך אל ביתו, ודבר ישראל בא אל המלך אל ביתו. דבר ישראל איז שוין געקומען צו דעם מלך אז זיי ווילן אים צוריק נעמען, און ממילא זאגט דוד פאר אביתר און פאר צדוק, רעד מיט בני יהודה וואס דו ביסט דארט אין ארץ יהודה, רעד מיט זיי, זיי מברר וואס איז פשט אין דעם, פארוואס זאלן זיי זיין אחרונים, ענק וואס ענק זענען די משפחה פון די קעניג, יא דוד איז דאך פון יהודה, אחי אתם, עצמי ובשרי אתם, למה תהיו אחרונים להשיב את המלך. און עמשא, עמשא איז געווען דוד'ס nephew, וואס איז געווען אבשלום'ס דזשענעראל, יא, עמשא בן יתר איז געווען אבשלום'ס דזשענעראל, ולעמשא תאמרו, הלא עצמי ובשרי אתה, דו ביסט דאך מיין קרוב. כה יעשה לי אלהים וכה יוסיף, ס'איז א לשון שבועה, אם לא שר צבא תהיה לפני כל הימים תחת יואב. דו קומסט צו מיך, איך נעם דיך אויף אלס א שר צבא אנשטאט יואב. איז דא דא צוויי questionable זאכן. פארוואס וואס וויל דוד דא? אויב כלל ישראל וויל אים אויפנעמען צוריק, וואס טשעפעסטו? לאז כלל ישראל דיך צוריק נעמען, פארוואס גייסטו דווקא יעצט מאכן א משפחה זאך אז נאר די משפחה זאל דיך אויפנעמען, נאר שבט יהודה? לכאורה איז א גרויסע חסרון, לכאורה ווייזטו א געוויסע. בעיקר שבט יהודה, ער בעצם גייט behind יעדעמ'ס back, און ער וויל שבט יהודה זאל אנקומען פאר יעדעם. אזוי שבט יהודה זאל אים נעמען, די גאנצע עולם קען שוין קומען אויפן וועג, ווען מען גייט שוין אויפן וועג. אבער ער וויל ער וויל שבט יהודה זאל אים באגלייטן. פארוואס? לכאורה דאס גייט נאר גורם זיין א געוויסע פילוג אין די פאלק. דאס דארפסטו יעצט? קען זיין דוד האט פארשטאנען יעצט נאך די uprising אז די איינציגסטע מענטשן וואס ער קען עכט rely ען אן איז זיינע אייגענע מענטשן. אפשר, פשטות נישט, ווייל זעהסט דאך אז אבשלום מלך בחברון, וואס איז די הויפט שטאט פון יהודה. כ'ווייס נישט. don't worry, דאס גייט גורם זיין א גרויסע fight און דאס גייט גורם זיין נאך א uprising. די עקשן דא פון דוד לכאורה גייט זיין די cause פון די נעקסטע uprising וואס קומט שוין מארגן אין די נעקסטע פרק. אבער איך ווייס נישט. לאמיר גיין ווייטער. און נאך א זאך, דוד איז proving יואב'ס point ביים זאגן אז זאג פאר עמשא אויב דו קומסט דו join סט אונזער forces, איך גיי דיך לייגן אין יואב'ס פלאץ. meaning איך ער נעמט די שונא און ער גייט ער נעמט meaning יואב האט דא גע fight פאר דוד, ממש לאהבה את עיניך ממש נישט קען זאגן בעסער יא, ער נעמט זיין שונא און ער מאכט אים ער promote אים און ער נעמט זיין אויב און ער demote אים. ער fire ט אים. פארוואס? קען זיין ער איז ברוגז אויף יואב ווייל יואב האט געהארגעט אבשלום, אויב ער ווייסט. כ'בין נישט זיכער ער ווייסט, לאמיר זאגן ער ווייסט. מסתם ווייסט ער ווייל ער וואלט זיך פארגעשטעלט קיינער אנדערש חוץ פון יואב גייט נישט טון אזא זאך. ווייל יעדער איינער אנדערש וואלט אים געגעבן די כבוד עס נישט צו טון. איז לאמיר, מסתם ווייסט ער. איז okay דאס איז איין סיבה פארוואס. קען. אין הכי נמי, לכאורה אויך איז ער געווען disappointed וועגן די פסק, ער האט מסתם נישט ליב געהאט די פסק, ווייל again, די פסק איז נישט א פסק, די וויכוח פון דוד מיט יואב איז א וויכוח אין שיטה, ס'איז נישט קיין וויכוח אין וויאזוי דוד act, ווייל אבשלום איז נישט, ווייל אבנר למשל און עמשא זענען נישט דוד'ס קינדער, איז פשט דא, דוד האט דא א שיטה, דוד'ס שיטה איז אז אנשטאט punish ן דיינע שונאים, די איז דוד זעט נישט קיין value אין punish ן זיינע שונאים, ער זעט סאך א גרעסערע value אין זיי ברענגען און מחזיר בתשובה זיין און דאס, דאס איז פשטות מהלך, יואב טענה'ט אז politically איז עס איז עס suicide, יא ס'איז political suicide, דוד לכאורה טענה'ט אז איך care נישט וועגן politics, מיין ideal פון תשובה איז מיך וויכטיגער ווי מיין politics. ווער איז גערעכט? א גוטע שאלה, איך ווייס נישט. ניין, ביידע איז א פולע תירוץ. מען דארף עומד זיין אויף די מהלך פון דוד, מען דארף עומד זיין אויף די מהלך פון יואב. יעצט יואב איז זיכער מער מסתבר. אבער למעשה דוד, דוד איז די שפיץ בעל תשובה. meaning, מען פרעגט אייביג פארוואס די אייבערשטער האט מקבל געווען דוד'ס תשובה. ווייל דאס איז, דאס איז דוד, ווי קענסטו זאגן ניין פאר דוד? דאס, דאס האב איך געטענה'ט שוין אפאר יאר צוריק. אלע ראשונים פרעגן, די גמרא בעצם וואונדערט זיך שוין, פארוואס די אייבערשטער האט נישט מקבל געווען שאול'ס תשובה, די אייבערשטער האט יא מקבל געווען דוד. דו קענסט זאגן וויאזוי מען קען נישט מקבל זיין דוד'ס תשובה? דוד איז מקבל עמשא, דוד איז מקבל אבנר, דוד איז מקבל שאול, דוד איז מקבל אבשלום, יעדעם איינעם, דער יעדער וואס האט אים, שמעי בן גרא, יעדער וואס האט געטשעפעט דוד, דוד איז מקבל בסבר פנים יפות. ווי קענסטו זאגן פאר אזא מענטש ניין? דוד איז די בעל תשובה, מען קען נישט זאגן פאר בעל תשובה ניין, he practice what he preach, ווען די מענטשן האבן פוגע געווען אין זיין כבוד האט ער האט ער האט ער מוותר געווען. על כל פנים, יואב האט געהאלטן אז politically איז עס איז עס איז עס איז עס די ערגסטע זאך possible. על כל פנים, ס'האט גע bother ט גענוג פאר דוד, וואס יואב האט געזאגט לכאורה אז דוד was ready to move on, און דוד האט געזאגט פאר עמשא אויב דו קומסט געב איך דיך זיין position. פיין. ויט ויט דוד בעצם האט אריבערגענומען האט איבערגענומען אויף די אנדערע זייט, זעט אויס ער האט משפיע געווען, את לבב כל איש יהודה כאיש אחד וישלח אל המלך שוב אתה וכל עבדיך, שבט יהודה האט געשיקט א משלחת צו ברענגען דוד. וישב המלך ויבא עד הירדן, ער איז געקומען ביז די ירדן. דאס איז ער גייט יעצט אריין אין ארץ ישראל, ויהודה בא הגלגלה ללכת לקראת המלך לעבור המלך את הירדן, so שבט יהודה איז געגאנגען ביז גלגל, גלגל איז אויף די אנדערע זייט פון די ירדן, אויף די אויף די אויף די west bank פון די ירדן, יא, יהודה איז אויף די west bank פון די ירדן, דוד איז אויף די east bank פון די ירדן, און און אזוי איז עס, מען ווארט פאר דוד, זיי האבן געשיקט א משלחת, יעצט איז געפערליך, יעצט גייט דוד האבן צוויי מענטשן, דריי מענטשן וואס ער, דריי interactions מיט דריי אנדערע מענטשן, און again יעדער איינער פון זיי, meaning איינער פון זיי, איינער פון זיי איז פארשטענדליך, די אנדערע צוויי, לאמיר זען. שמעי בן גרא איז לכאורה א געפערליכע manipulator. וואס האט שמעי בן גרא געטון? שמעי בן גרא ווייסט אז ער איז his days are numbered. יא, ער האט גרויסע קונץ צו ווארפן שטיינער ווען די מלך לויפט אוועק אבל חפוי ראש, יעצט אז דוד איז צוריק איז ער האט מורא, ער ציטערט פאר זיין לעבן. למעשה פארוואס ציטערט ער? ווייל ער קען נישט דוד. דוד, דוד גייט אים נישט הרג'נען, דוד האט נישט געהארגעט נבל, דוד גייט אים נישט הרג'נען, דוד, ווייטער אזוי האבן מיר געשמועסט, דוד גייט נישט, דוד טוט נישט די זאך. איז למעשה שמעי אבער איז א manipulator, so וואס שמעי טוט איז אזוי, וימהר שמעי בן גרא בן הימיני אשר מבחורים, וירד עם איש יהודה לקראת המלך דוד, ער איז געגאנגען צוזאמען מיט יהודה, ער איז basically דער ערשטער מענטש פון כלל ישראל נישט פון שבט יהודה וואס האט זיך אנגערוקט מקבל זיין דעם מלך, ער איז נישט געקומען אליין, ער האט געברענגט מיט זיך אלף איש עמו בבנימין. וציבא נער בית שאול, אויך יענער יונג האט ער מיטגעברענגט מיט זיך, וחמשת עשר בניו ועשרים עבדיו איתו, וצלחו הירדן לפני המלך. ועברו העברה לעבור את המלך, געגאנגען מיט די שיף וואס איז געגאנגען אריבערברענגען די קעניג ולעשות הטוב בעיניו. ושמעי בן גרא נפל לפני המלך בעברו בירדן. אזוי גייענדיג צו די ירדן, שמעי בן גרא פאלט אראפ צו אים, ויאמר אל המלך, אל יחשב לי אדוני עון, טראכט נישט פון מיינע עבירות, רעכן עס נישט פאר מיך פאר עבירה וואס איך האב געטון, ואל תזכור את אשר העוו עבדיך, די נארישקייט וואס איך האב געטון, וואס איך האב מיין עוולה וואס איך האב געטון ביום אשר יצא אדוני המלך מירושלים. לשום המלך אל לבו, טראכט נישט, נעם עס נישט צום הארצן די נארישקייט וואס איך האב דיך בא'עוול'ט די טאג וואס דו ביסט ארויס פון ירושלים, כי ידע עבדך כי אני חטאתי, ווייל איך ווייס איך האב געטון די wrong זאך, והנה באתי היום ראשון לכל בית יוסף לרדת לקראת אדוני המלך, איך בין געקומען די ערשטע פון כלל ישראל towards דיך, basically דיך צוריק צו ברענגען. יעצט, ווער פארשטייט דא למעשה וואס גייט פאר? ווער האט די קאפ אויפן פלאץ? אבישי בן צרויה. ויען אבישי בן צרויה ויאמר, התחת זאת לא יומת שמעי? ער גייט נישט שטארבן? כי קילל את משיח השם? ער האט געשאלטן משיח השם? יעצט אבישי גיבט דא א קליינע שטעך, א subtle שטעך פאר דוד. ווען אבישי האט געוואלט הרג'נען שאול ביינאכט דארט ווען שאול מיט אבישי זענען געגאנגען צוזאמען ווען דוד ווען שאול איז געשלאפן דארט יא געדענקסט די מעשה? איז אבישי האט געזאגט פאר פאר דוד געב מיך די חנית און איך איך וועל עס אריינלייגן אין די ערד און דאס און איך וועל מסדר זיין די גאנצע זאך וואס זאגט אים דוד? ביסט ארום משיח השם? touch נישט משיח השם. איז דא זאגט זאגט אבישי, יעצט דאס איז נישט די ערשטע מאל אבישי זאגט עס, אויף די וועג ווען שמעי בן גרא למעשה האט געשאלטן דוד האט אבישי דעמאלטס אים געוואלט מסדר זיין, הסר את ראשו, און דעמאלטס האט אים דוד געזאגט השם אמר לו קלל, אבער יעצט ווען דוד איז אין א אנדערע position expect אבישי מען גייט טון די ריכטיגע זאך און מען גייט אים אראפ נעמען די קאפ, אבער למעשה ווייטער וואס דוד גייט איינעם אראפ נעמען די קאפ, ויאמר דוד מה לי ולכם בני צרויה, כי תהיה לי אלהים לשטן, דו גייסט מיר דא מאכן פראבלעמען? היום יומת איש בישראל, היינט גייט איינער שטארבן? כי לא ידעתי כי היום אני מלך על ישראל, היינט ווער איך נאכאמאל קעניג אויף כלל ישראל, היינט שטארבט קיינער נישט, ווייל היינט איז א special טאג, און היינט איז נישט נאר א special טאג, היינט איז א dangerous טאג, וועגן מען קען נישט יעצט afford ן צו מאכן problems. so ס'איז היינט סיי א special טאג, און דאס איז א וויכטיגע נקודה וואס מען זעט סיי ביי שאול, ביי יונתן, און שאול פריער, מיט די מענטשן וואס האבן אים מורד במלכות געווען אין די טאג וואס ער איז געווארן קעניג דעמאלטס. בקיצור, מען זעט די עיקרון זעט מען אז מען הרג'ט נישט אויף א גוטע טאג. און דאס איז בכלל בנוסף צו דעם וואס דוד הרג'ט בכלל נישט זיינע מענטשן. ויאמר המלך אל שמעי לא תמות, וישבע לו המלך. דוד האט אויפן פלאץ אים געשוואוירן דו גייסט נישט שטארבן. ווער שמעי בן גרא? ער האט געוואוסט פונקטליך מיט וועם ער האט צו טון. אפשר יא אפשר נישט, כ'ווייס נישט צו מ'קען הרג'נען א מענטש סתם אין די וועלט אריין. אז אבישי בן צרויה וואלט געגאנגען ביינאכט און אים געהארגעט? כ'ווייס נישט. ער, נאכאמאל, איז זיכער יעצט האט ער באקומען protection. נישט דא וואס צו רעדן. יעצט האט ער באקומען א protection, יעצט קען מען אים נישט הרג'ענען. פיין. so דאס איז די interaction מיט איינעם וואס האט בא'עוול'ט דוד געפערליך, און דוד האט אים מוחל געווען. ער האט אים נישט מוחל געווען, אבער דוד האט אים גארנישט שלעכטס געטון. פארקערט, דוד האט אים געגעבן security. יעצט וואס איז די אנדערע עקסטרעם? מפיבושת בן שאול. די עולם געדענקט וואס ציבא האט דא אפגעמאכט? ציבא איז געקומען און געמאכט א גאנצע show אז אז מפיבושת וויל ווערן קעניג, אונז האמיר דעמאלטס געשמועסט ווי pathetic די טענה איז, מאיזה סיבה שיהיה האט דאס דוד אנגענומען, און יעצט קומט מפיבושת מיט א ריינע הארץ מקבל זיין די קעניג. אבער ער ווייסט ער ווייסט שוין אז אז דוד האט אוועקגענומען זיינע זאכן? איך ווייס נישט צו ער ווייסט, אבער ער ווייסט, לאמיר זען, מפיבושת בן שאול ירד לקראת המלך ולא עשה רגליו, ער האט נישט געשניטן די נעגל פון זיין פיס, ולא עשה שפמו, ער האט נישט געשוירן זיין mustache, און חזל זענען מעורר אז ער האט נישט געשניטן די נעגל פון די פיס, האט נישט געשניטן זיכער נישט די נעגל פון די הענט, און האט נישט געשניטן שפמו האט ער זיכער נישט געשניטן די rest פון זיין האר. ואת בגדיו לא כיבס, למן היום לכת המלך עד היום אשר בא בשלום. basically ער איז געזעצן אין א מצב פון אבילות די גאנצע צייט וואס דוד המלך איז נישט געווען דארט, חזל זאגן ס'איז געווען א האלבע יאר. פשט איז ער איז געזעצן א אבל ווארטנדיג אויף דוד, און דוד די גאנצע צייט זיצט און איז ברוגז אויף אים, איך ווייס נישט דוד איז ברוגז אויף אים די גאנצע צייט, אבער דוד האט זייער זייער א negative picture פון אים וועגן דעם ווען ער קומט ויהי כי בא ירושלים לקראת המלך ויאמר לו המלך למה לא הלכת עמי מפיבושת ווי ביסטו געווען? ויאמר אדוני המלך עבדי רמני מיין עבד האט מיך אפגענארט, כי אמר עבדך ווייל איך האב געזאגט אחבוש לי החמור וארכב עליה, איך וועל זיך נעמען די חמור, איך וועל רייטן אויף דעם, ואלך אל המלך, כי פסח עבדך. און איך וועל קומען צו דיך, איז איך האב געוואלט קומען צו דיך אבער איך קען נישט, ווייל ווייל איך בין א cripple. איז איך האב געוואלט אבער איך קען נישט. וירגל בעבדך אל אדוני המלך, און מ'האט מיך געזאגט, מ'האט געזאגט שלעכטס אויף מיך צו דיך, ואדוני המלך כמלאך אלהים, ביי מיך ביסטו א מלאך אלהים, ועשה טוב בעיניך. כי לא היו כל בית אבי כי אם אנשי מוות לאדוני המלך. מיין גאנצע משפחה קען זיין האבן דיך געוואלט הרג'נען און זיי זענען געווען מחיוב מיתה וועגן וואס זיי האבן געטון צו דיך. ותשת עבדך באוכל אל שולחנך. און דו האסט מיך געגעבן אזויפיל גוטס, meaning דו וואלסט דיך געקענט נוקם זיין אין מיך. ווייל מיין משפחה האט דיך געזוכט צו meaning שאול האט דיך געזוכט צו הרג'נען. אין הכי נמי, אבער איך ווייס נישט וויפיל ער ווייסט דערפון, אבער ער זאגט אים אז. דו וואלסט מיך געקענט הרג'נען, און למעשה דו treat סט מיך אזוי גוט, מה יש לי עוד צדקה ולזכור עוד על המלך, וואס וואס האב איך דיך צו רעדן, איך בין דיך אלעס שולדיג, איך בין דיך שולדיג מיין לעבן, וואס איך גיי זיך בעטן ביי דיך? whatever דו זאגסט ביסטו גערעכט. ויאמר לו המלך, למה תדבר עוד דבריך, הער אויף צו רעדן אזויפיל. אמרתי, איך האב געזאגט, אתה וציבא תחלקו את השדה. basically יחלוקו, איך ווייס נישט, דו זאגסט איין מעשה, ער זאגט אנדערע מעשה, יחלוקו. אתה וציבא תחלקו את השדה, אויך זעלטן דוד האט נישט קיין patience צו אים. למה תדבר עוד, וואס רעדסטו אזויפיל? ויאמר מפיבושת אל המלך, גם את הכל יקח, זאל ער אלעס נעמען. אחר אשר בא אדוני המלך בשלום הביתה דארף איך גארנישט. איך בין אזוי happy דו ביסט אנגעקומען safe, געב אים אלעס, איך care נישט. מען לייגט די צוויי מעשות איינס לעבן די צווייטע, ס'איז מען קען משוגע ווערן. שמעי בן גרא, א געפערליכע יונג, א שלעכטע מענטש, א רשע, ער שרייט, ער שעלט, ער ווארפט שטיינער אויף דוד, אים איז מען מוחל. אבער מפיבושת וואס זיצט א אבל, א cripple נעבעך א אבל, זעקס חדשים, שערט זיך נישט, ער וואשט זיך נישט, ער וויינט פאר דוד אהיימצוקומען, האט דוד מקבל געווען אויף אים לשון הרע, און דוד איז נישט מסכים צוריק צו גיין אויף די מעשה. קען מזל נאר, איך פארשטיי עס נישט. איז, איך האב מזל אז איך בין נישט דער ערשטער וואס פארשטייט עס נישט, חזל פארשטייען עס אויך נישט. חזל לייגן ארויף אויף די מעשה געפערליכע עונשים אויף דוד. חזל זאגן אז ווען נישט דוד איז מקבל לשון הרע, חזל זאגן קוק ווי חמור לשון הרע איז, ווייל ווען נישט דוד איז מקבל לשון הרע, ווען, basically אז ווען דוד האט געזאגט אתה וציבא תחלקו את השדה איז ארויס א בת קול און געזאגט אז ירבעם ורחבעם יחלקו את כלל ישראל. מ'וועט לערנען מיט שם מלכים אט אט נאך נאך צוויי וואכן דריי וואכן איז אין מלכים וועט מען זען די מעשה דארט, ניין די מעשה מוז נאך זיין מסתם מ'האט נאך א שטיק צייט ביז יענע מעשה. אבער אז basically אז אז כלל ישראל גייט זיך צוטיילן, מיט דעם וואס דוד האט צוטיילט די state פון מפיבושת און געגעבן האלב, האט מען אוועק גענומען האלב, יעצט איז נישט נאר א עונש, אסאך מאל די גרעסטע עונש איז די תוצאה פון די מעשה, דוד מיט דעם האט בעצם געטון א עוולה צו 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 בית שאול, צו כלל ישראל, צו שבט בנימין, צו שבט יוסף אפשר דארף מען עס רופן, און. אלס יונתן, און און ס'קען זיין אז דאס אלעס גייט מיט מיט עפעס די funny feeling וואס כלל וואס כלל ישראל גייט דא צוריק קומען דא, על כל פנים אבער דאס איז וואס איך זאג איז אזוי שווער דא ווייל מצד אחד דוד ממש מ'קען כמעט זאגן אז דאס איז די צווייטע מאל אין די פרק ווי מ'זעט די קאנצעפט על אהבת עיניך, די דריטע מאל שוין יא? די שונאים treat סטו אזוי און די אוהבים treat סטו אזוי פארוואס? ביסט דאך אזוי funny. כ'ווייס נישט. יעצט שמעי בן גרא פארשטיי איך, עמשא פארשטיי איך, אבשלום פארשטיי איך, ווייל סוף כל סוף דאס איז די מהלך פון דוד פון תשובה, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט, דוד גיבט פאר יעדעם א second chance, א דריטע chance, אבשלום איז שוין א דריטע פערדע chance, ער גיבט יעדעם chances און ער איז מוותר. אבער וואס מפיבושת איז עפעס א, פיין, חזל זאגן עס איז געווען א טעות. איז דאס זענען די ערשטע צוויי interactions מיט זיי, און נאכדעם איז דא נאך א מענטש. וברזילי, איין מינוט, וויפיל חברה זענען מיר יעצט? אכט. וברזילי הגלעדי, די עולם געדענקט ווער ברזילי הגלעדי איז געווען? ער איז געווען פון די חברה פון גלעד וואס האבן אויסגעהאלטן דוד בשעת ער איז געווען אין גלעד. בשעת דוד איז געווען אין מחניים האט ער געהאט דריי מענטשן וואס האבן אים געברענגט עסן, שובי בן נחש, ברזילי הגלעדי, און, איך געדענק נישט די דריטע. ווער איז די דריטע? די נאר פון נישט ציבור, ניין ער איז א אנדערע, ער איז א פערדע. ניין, ווען ער איז געקומען, ווער איז געווען די פערדע? מכיר בן עמיאל. איז זיי האבן אויסגעהאלטן דוד, איז יעצט ווען דוד גייט צוריק, איז ברזילי הגלעדי איז געקומען זיך געזעגענען מיט דוד. איז ברזילי הגלעדי זאגט אים, ברזילי הגלעדי ירד מרגלים ויעבר את המלך הירדן לשלחו את הירדן, אים צו באגלייטן אריבער די ירדן. ברזילי זקן מאוד בן שמונים שנה, והוא כלכל את המלך בישיבתו במחניים, ווען ער איז געזעצן אין מחניים, כי איש גדול הוא מאוד ווייל ער איז געווען זייער רייך. ויאמר המלך אל ברזילי, עתה עבור איתי וכלכלתי אותך עמדי בירושלים. דוד זאגט, קום איך וויל דיך מכיר, איך וויל דיך משלם זיין טובה תחת טובה, דו האסט מיר געטון א טובה, דו האסט מיך אויסגעהאלטן אין מחניים, איז יעצט קום וואוין מיט מיך צוזאמען אין ירושלים, קום פארברענג, מ'וועט פארברענגען צוזאמען. ויאמר ברזילי אל המלך כמה ימי שני חיי, כי אעלה על המלך ירושלים, ווי אלט בין איך? בן שמונים שנה אנכי, איך בין אלטע זיידע, האידע בין טוב לרע? דוד איז געווען יונגער, לאמיר זאגן דוד איז געווען זעכציג. האידע בין טוב לרע, איך ווייס עפעס פון גוטס און שלעכטס? אם יתום עבדך את אשר אוכל, ואת אשר אשתה, אם אשמע עוד בקול שרים ושרות. איך ווייס עפעס איך עס קעניגליכע עסן, צו איך עס נארמאלע עסן. איך וועל עפעס appreciate ן די וויין, די עסן, איך וועל appreciate ן די זינגערס, די מענער זינגערס, די פרויען זינגערס, איך וועל appreciate ן אלע luxuries וואס איז דא דארט אין די בית המלכות. למה יעוד עבד, למה יעבדך עוד למשא לאדוני המלך, וואס פעלט דיך אויס די הרג, וואס דארף איך זיין א הרג פאר דיך? כמעט יעבור עבדך את הירדן את המלך, איך וועל דיך אריבער אביסל אריבער באגלייטן די ירדן, ולמה יאמר לאדוני המלך הגמילה הזאת, וואס דארפסטו מיך אזויפיל צוריק צאלן, איך בין גוט, ישוב נא עבדך, לאמיך צוריק גיין, ואמות, לאמיך שטארבן בעירי אין מיין שטאט עם קבר אבי ואמי, איך וויל ליגן מיט מיין טאטע און מאמע, לאמיך דארט שטארבן רואיג, לאמיך שטארבן אין peace. והנה עבדך כמהם, זיין זון האט געהייסן כמהם, יעבור עם אדוני המלך ועשה לו כשטוב בעיניך, נעם care פון מיין זון, ווייסט איך וועל דיך מיטשיקן מיין זון, דו ווילסט מיך טון א גוטע זאך, האלט א אויג אויף מיין זון. יעצט, ברזילי הגלעדי חזל זאגן ער איז געווען א נידריגע מענטש, און די סיבה פארוואס ער מסתבר איז ווייל דוד המלך offer ט דיך צו קומען צו אים אינדערהיים, דו טראכסט פון עסן, פון זינגערס, פון טרינקן, האסט א opportunity צו גיין זיצן אויף דוד המלך'ס טיש, דו טראכסט פון א steak דעמאלטס? ביסט נאריש? יא, כ'מיין, מ'דארף דאך זיין א, טאקע א נידריגע מענטש, אויב דאס איז וואס דו טראכסט וועגן. איז חזל זאגן אז ער, ער, חזל האבן זייער נישט שיינע זאכן צו זאגן וועגן אים, און ס'איז, כ'מיין אז, אז ס'איז מורא'דיג גוט אפגעלערנט, איינער וואס ווען, איינער וואס דוד המלך רעדט מיט אים, איינער קען זיך פארשטעלן יעצט ווען ער האט opportunity צו זיצן מיט דוד המלך פאר פינף מינוט, דו טראכסט פון די steak, כ'מיין, ביסט נאריש. פיין. ויאמר המלך, איתי יעבור כמהם, כמהם וועט מיטגיין מיט מיך, ואני אעשה לו את הטוב בעיניך, איך וועל קענען בפניו וכל אשר תבחר עלי אעשה לך, וואס דו ווילסט no problem, דו ווילסט גיי אהיים, איך וועל נעמען דיין זון, no problem, ויעבר כל העם את הירדן, והמלך עבר, וישק המלך את ברזילי ויחבקו וישב במקומו, און ער איז צוריק געגאנגען אהיים. כ'מיין מ'זאל זיך דא אפשטעלן. איז על כל פנים, ווי אונז זעמיר אנגעקומען דא, איז דאס איז די מעשה וויאזוי דוד המלך גייט צוריק פון מחניים קיין ירושלים, און ווי אזוי בעיסיקלי די ריוואלט פון אבשלום קעים טו ען ענד. סאו די אפס ענד דאונס נאך די ריוואלט זענען מבהיל, מיינט ס'איז זייער, ערשטנס דוד המלך'ס בני בני אבשלום בני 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 אבשלום בני בני אבשלום. דאס איז די ערשטע זאך, דוד המלך איז דעוועסטעיטעד. פארוואס ער איז אזוי דעוועסטעיטעד איז נישט קלאר. איז מיינט עס איז זיין זון, אבער זיין זון איז נישט קיין עקסקיוז. ווייל מענטשן זענען דא גרייט צו שטארבן, מענטשן זענען גרייט אז זייער קינדער זאלן שטארבן פאר דיין פאר דיך, און דו ביסט ביזי מיט דיין זון, דאס זאגט אים יואב. איז דא דא די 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 אינטעראקשען צווישן דוד און יואב. און יענץ איז נאמבער וואן. נאכדעם האבן מיר דריי מענטשן וואס דוד טרעפט זיך מיט. שמעי בן גרא, מפיבושת, און ברזילי הגלעדי. שמעי בן גרא האבן אונז פארשטאנען, מפיבושת האבן מיר נישט פארשטאנען. ברזילי הגלעדי איז למעשה ווייטער דוד המלך, משלם טובה תחת טובה. ער וויל אים געבן הכרת הטוב און ער וועט אים נעמען זיין זון, ס'איז א שיינע זאך. נאך איין נקודה וואס אונז האבן איידענטיפייד וואס מ'גייט בעיקר זעהן מארגן, איז די סטראגל צווישן כלל ישראל און שבט יהודה, ווער זאל גיין נעמען דוד. און דאס, כלל ישראל, דוד וויל דווקא שבט יהודה, און שבט יהודה איז טאקע געקומען ערשט, אבער כלל ישראל פילט דזשיפט אז שבט יהודה האט זיי אויסגעכאפט, זיי פילן כאילו שבט יהודה וויל אוועקנעמען דוד פון זיי, און דאס גייט גורם זיין די נעקסטע פרשה וואס מ'גייט לערנען, וואס מיר זעהן מארגן.